بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха, ما يقال بين تسليمات التراويح. Таравихь ламазаш салам деллачул тӀаьхьа цу юккъехь хӀун олу? Ала дезаш билггал цхьа зикр ду я дац? لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أحد من السلف الصالح تخصيص بين تسليمات التراويح بذكر معين. Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана дац, иштта цхьанна вай дика хилла болу салафашкара деана дац, таравихь юккъехь билггал цхьа зикр, цхьа Дела хьахор цара олуш хиллера аьлла. ولكن إذا ذكر الإمام أو المأموم بين تسليمات التراويح شيئا من ذكر الله تعالى, амма имамо хуьлийла иза, я ламазан имаман тӀаьхьахӀоьттинчо хуьлийла иза, таравихь ламазаш дечу салам деллачул тӀаьхьа цу юккъехь Дела хьахийчи, أو الصلاة على رسوله صلى الله عليه وسلم, я элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, салават делчи, استنادا على عموم الأدلة في الذكر المطلق, общем даьхкина долу аяташна тӀетевжина, масалан, Дела хьахо аьлла долу, دون تخصيص ذلك المحل بذكر معين أو هيئة محددة. То есть и меттиг билгалъяккхар доцуша, цхьа билггал долу зикранцанна, Дела хьахорцанна, я цхьа билггал долу цхьа барам тоьхна куцца я хӀоккхул ала деза аьлла. Иштта а доцуша цо Дела хьахийча, فلا بأس بذلك, хӀума дац цу юкъахь. Масалан, салам делчи, таравихь ламазаш дина ваьлчи, салам дели, эцу ву, масалан, диъ ракаӀат дича, цхьайолу меттигашкахь хӀора диъ ракаӀат мел до садоӀу таравихь юкъахь. ЦӀахь, масалан, салам мел ло, цхьацца билггал цхьа зикраш олу, жамаӀато массара цхьаьна аз айдеш. Иза цхьа бух болуш хӀума дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дина иза, я цхьаммо вай салафаша дина дац иза. Билггал деана хӀума дац цигахь. Вуьшта стага шегара жамаӀатца цхьаьна аз ийдар доцуша, шегара АллахӀ хьахо мегаш ду царна. Ой, субхьаналлахӀ олийла цара, алхьамдулиллахӀ олийла, пайхамар салават дуьллийла, я Къуръан доьшийла хьаэца, масалан, мегаш ду, я тап аьлла хьойла, я доӀа дойла, хӀума мегаш ду иза шадерг. وقد سئل ابن حجر الهيتمي: هل تسن الصلاة عليه بين تسليمات التراويح أو هي بدعة ينهى عنه؟ ТӀаккха Ибн Хьаджар ХӀайтами цуьнга хаьттина, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салават дилла дезий таравихь салам деллачул тӀаьхьа, я и бидӀат ду, цунах порицать дан дезаш иза. فأجاب بقوله, цо жоп делла шен дашца: الصلاة في هذا المحل بخصوصه لم نر فيها شيئا في السنة. Къаьсттина эцу меттехь салават дилла деза аьлла гина хӀума дац вайн суннатехь. ولا في كلام أصحابنا, иштта вай Ӏелим нахахь, то есть ШафиӀи мазхӀабехь болу церан къамелехь. فهي بدعة ينهى عنها من يأتي بها يقصد كونها سنة في هذا المحل بخصوصه دون من يأتي بها لا بهذا القصد. Нагахь санна стаго эцу меттехь хӀинца таравихь динчул тӀаьхьа цо салават диллаш далахьа, и суннат ду аьлла. Эцу ниятца цо и дуьллуш далахьа, цунна порицать дийр ду иза. ХӀунда аьлча бидӀат долун де. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо я цуьнан сахьабаш лелийна дац иза. Амма и суннат ду аьлла, именно эцу меттехь диллар аьлла, иштта а доцуша, просто обычно пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салават диллар, иштта ниятца цо дилличи салават, хӀума дац тӀаккха боху. ТӀаккха, كان يقصد أنها في كل وقت سنة من حيث العموم, то есть обобщённо, в общем, муьлхха хенахь а дилла мегаш ду салават, иштта цо диллар хӀума дац. بل جاء في أحاديث ما يؤيد الخصوص إلا أنه غير كاف في الدلالة لذلك. Цхьадолу хьадисаш даьхкина хӀинца къаьсттина эцу меттехь диллар хьокъехь, но уьш кхачам болуш дац цуьнан далил лацархьама, то есть гӀийла ду уьш. Ибн Хьадж ал-Маликис боху: وينبغي له أن يجتنب ما أحدثوه من الذكر بعد كل تسليمتين من صلاة التراويح. Бусулба стаг генавала везаш хӀума ду, тӀаккха хӀора ламаз таравихь салам деллачул тӀаьхьа наха шайгара юкъадаьккхина долу цхьадолу зикрашах. Цунах генавала веза иза. ومن رفع أصواتهم بذلك. ТӀаккха والمشي على صوت واحد. Иштта аьзнаш айдеш цхьаьний, масалан, тахана цхьадолу маьждигашкахь гуш ма-ллара. Цхьаьний аьзнаш айдеш, цхьана аз царний, хӀинца и зикр дарах, цунах генавала веза. فإن ذلك كله من البدع. ХӀунда аьлча иза шадерриг бидӀатах ду иза. керла юкъадаьхна хӀума ду уьш, хӀуманаш ду уьш. والحدث في الدين ممنوع. ТӀаккха керла юкъадаьккхина долу хӀума динехь иза юхатоьхна ду, иза магийна дац. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Уггар нийса хила йолу нийсо, иза элчан нийсо ю-кх, цуьнан некъ бу-кх. ثم الخلفاء, цул тӀаьхьа цуьнан, цул тӀаьхьа баьхкина болуш болу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, виъ халифа, церан нийсо ю хьуна. ثم الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين, цул тӀаьхьа кхидӀа болу сахьабашна нийсо ю хьуна, уггар нийса йолу нийсо цигахь ю хьуна. ولم يذكر عن أحد من السلف فعل ذلك، فيسعنا ما وسعهم. ТӀаккха салафаш цхьаммо а диъна дац хьуна цара салам деллачул тӀаьхьа таравихь дечу хенахь, жамаӀатца аз айдеш цхьа определённый зикр цигахь аьлла аьлла деана дац хьуна цхьаьнгара. Царна кхачам берг вайна а кхачам бу-кх тӀаккха. والمقصود أنه لا أصل لذلك فيما نعلم. Ибн База боху, Ӏалашо хӀун ю боху, вайна хаарехь цунна цхьа а бух болуш хӀума дац, من الشرع المطهر, вай цӀена долчу шариӀатехь цхьа а бух болуш хӀума дац иза, بل هو من البدع المحدثة, мелхо иза наха юкъадаьккхина бидӀатех ду иза. فالواجب تركه, цундела важиб ду бусулба стагана и Ӏаддитар. ولن يصلح آخر هذه الأمة إلا ما أصلح أولها. ХӀокху уммат чаккхе иза талур ма яц, хӀокху уммат хьалхе тайина йолчу хӀумано бен. وهو اتباع الكتاب والسنة. И хӀун ду? Къуръанна а, суннатана тӀаьхьавазар ду-кх. وما سار عليه سلف الأمة. Вай, хӀокху уммат салафаша шена тӀаьхьа хир болу хӀума а ду-кх. والحذر مما خالف ذلك. ТӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатана дуьхьал догӀуш долу, хилпало еш долу хӀума Ӏаддитар ду-кх. وجاء في فتاوى اللجنة الدائمة, иштта лажна даимаса церан фатвашкахь деана: الأذكار أو الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام جماعة عقب الصلاة فريضة أو نافلة أو بين ركعات التراويح بدعة محدثة. ТӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, салават диллар фарз ламаз динчул тӀаьхьа, я суннат хуьлийла иза, я таравихь ламазаш хуьлийла уьш, жамаӀатца цхьаьний аз айдеш и диллар, иза бидӀат ду, иза керла юкъадаьккхина хӀума ду иза. ТӀаккха ваша цига источникаш ю. ТӀаккха цхьана табиӀинца ма-аллара, цхьана стага ша шегара тӀедетташ хилла-кх цо, совдоккхуш хилла цо, зикр деана долчул совдоккхуш хилла. Ткъа цо, табиӀичо аьлла, ма де иза. Цу стага аьлла, хӀун ша Делан дукха хьахийна аьлла Ӏазап дийр ду шена кхин Дала аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла цо. АллахӀ Ӏазза ва Жалла дукха хьахийна аьлла дийр дац хьуна Ӏазап. Далла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатана хилпало йина аьлла дийр ду хьуна АллахӀ Ӏазап аьлла. Цундела стаг дӀа а хӀоьттина, ши ракаӀат долу Ӏуьйра ламаз суна кхоъ дар гӀоле хета аьлла дичи, цо кхо ракаӀат дина аьлла деш ду цунна иза, АллахӀа цо алсам хьехийна аьлла, хӀан-хӀа. Цо масала, иштта дар гӀоле хета шена аьлла, и дӀаволавелча. Делахь цо АллахӀ Дала бохучунна хилпало ярна ду. Тасбихь, масала, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа 33 раз диллар ду. Стага, суна 50 диллар гӀоле хета иза аьлла, дӀаволавелча, цо юкъадаьккхинарг бидӀат ду иза, элчан некъ бац иза. ХӀинца цо дукха Дела хьахийна аьлла Ӏазап дийр ду суна аьлчи, хӀан-хӀа, ахь дукха Дела хьахийна аьлла дац, делахь а ахь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатана хилпало йина аьлла ду. Цундела доцца аьлчи, определённый цхьа билггала зикр деана дац таравихь ламазаш динчул тӀаьхьа хьахо деза я хьахийна аьлла. Тем более жамаӀатца цхьаьний аз айдеш деана а дац. Я сахьабашкара, я элчангара дац, Ӏалайхиссалам, я сахьабашкара дац, я вай салафашкара дац. Амма стага шегахь обычно любой хенахь санна, муьлхха хенахь санна цо АллахӀ хьахийчи, масала, سبحان الله وبحمده, тӀаккха لا إله إلا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله, масала, я Къуръан доьшийла цо, я доӀа дойла цо, иза мегаш хӀума ду цунна. ТӀаккха муьлхха хенахь а санна хьахо йиш йолуш ду цунна, салам деллачул тӀаьхьа. ТӀаккха цу тӀехь кхачам бийр бу вай тахана. والحمد لله رب العالمين.